Tabung lu kagak bunyi. Nah, ini baru bunyi. Kata lu siapa tuh? Si Jagur, kagak ada duanya. Iya. Udah nih, gue naik dulu ya. Sip. Motor gua pakai dicempal begitu. Ya, takut ketularan koreng gua. Motor gua penyakitan. Nah, ya, tunggu. Oke, sip. Buset dah, hei. Ilah, men. Masa lu dah. Gua belum naik juga udah nyeluntur aja lu. Ya, men, tungguin gua ngapa? Men. Diminum dah tuh. Nah, harusnya kan kita juga bisa. Iya kagak? Iya ya. Bener juga. Ah, setuju. Mama kek arep minum. Men mama kek bisa bahasa Inggris ya, ya. Ah, iya betul tuh. Aduh, adzan. Adzan. Tunggu. Allahumma la Asuntu wa bika amantu wa ala rizkika afatu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Siji, loro, telu. Baik temen ya. Bisa speak English. Aduh. Mamanya kenapa? Aduh, aduh, ibu, aduh. Emang nggak enak mama kek. Apa lu, Mat? Lu juga kenapa, Cup? Dim, Ti. Ya, lu pada ikut-ikut. Aduh. Tapi di belakang. Aduh, tolongin. Enak, habisin. Tapi kok nggak ada rasanya apa-apa sih? Coba, lo ngomong bahasa Inggris bisa nggak lo? Nggak bisa gue. Kok rasanya jadi kayak gini sih? Perut aku sakit, mules. Mules. Aduh, enak banget. Ayo cepat, ayo cepat. Kita harus minta tanggung jawab Pak Ustadz. Betul. Iya, betul. Sakit perut kita semua nih. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum Pak Ustadz. Salam. Masya Allah, rame-rame ada apa nih? Begini Pak Ustadz, Pak Ustadz kudu tanggung jawab. Gara-gara kita ngikutin Sintong, kita semua pada mencret, iya gak? Iya, Pak Ustadz. Apa hubungannya gue entong sama yang mencret-mencret? Hah? Lah, Sintong kan murid Pak Ustadz. Iya, pasti Pak Ustadz yang ngajarin. Emang gue ngajarin apa sih? Pusing gue nih. Gini Pak Ustadz, katanya Entong, kalau kita pada pengen bisa bahasa Inggris, kita kudu bakar tuh kamus bahasa Inggris. Nah, abunya kita minum deh Pak Ustadz. Bukannya kita malah pinter, malah mencret-mencret. Ya, jelas aja mencret. Orang abu lo minum, ya nggak aja lo pada. Udah deh, sekarang lo bubar, urusan Entong besok gue yang tegor dia. Ya, udah sekarang bubar. Yaudah, assalamualaikum. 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 Ayo cepet, udah pules. Salah paham lagi. Oh my God. Gue bisa ngomong Inggris. Stop, stop, stop. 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 Tong, kebeneran lu lewat sini. Kita pengen bikin perhitungan sama lo. Kok bikin perhitungan mulu sama Entong? Heh, ini lagi. Cewek tuh gak usah ikut-ikutan urusan cowok, ngerti? Met, udah deh gak usah bikin perhitungan, udah. Bulan puasa kagak enak. Emangnya lo mau ngitung apaan? Gara-gara lo, kita tuh sengsara. Gendut! Bani lu! Jamet lu! Ini anak nantangin gue nih. Anak. Udah. Sono, gue sini. Iya. Sini! Wah. Kurang ajar lu. Aduh. Mat, sorry banget, Mat. Masya Allah. Pak Ustadz. Lu ngapain sih berantem-berantem aja lu? Waduh. Ini tuh bulan puasa. Enggak-enggak aja nih pada nih. Gendut yang mulai duluan, Pak Ustadz. Bener, Mat? Iya sih Pak Ustadz. Iya Pak Ustadz. Duluan. Sekarang lu bubar deh, ya. Besok gue ada rencana sama si Richard mau ke Taman Bunga. Mau ikut nggak lo? Taman Bunga. Ayo mau ikut Pak Ustadz. Ayo mau. Ya udah, sekarang lo pada tidur ya. Jangan lupa tuh besok jangan kesiangan bangunnya. Kumpulnya di rumah deket rumah Entong, ya. Yes, ayo. Yuk, Cat. Bentar ya, Cat. Mana ini Mama CS nih? Belum nongol juga udah gini hari. Ntar kesiangan baru nyaho tuh pada. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Kemana aja lu? Udah siang nih. Sorry Pak Ustadz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok Lela mau ngapain? Kita pan nemenin anak perawan kita si Ipe sama nemenin yayang kita yang baru, no si bule. Ini Pok Jenap juga ngapain kemari? Oh, Inyong, pret. Aku kan jagain Kiki loh. Memet karo Mamat kan bandel-bandel. Kudu jagain. Nggak sabar, ikut juga, eh? Loh, kan udah janjian. Mau belajar bahasa Inggris sambil jalan-jalan. Oh, iya. Penuh deh mobil nih. Ente, Fatima ikut? Ye, kalau ayah memang diajakin khusus sama Om Richard kalau hari ini mau jalan-jalan. Iya. Nggak masalahnya muat nggak nih mobil ini ya? Muat. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Muat. Ya udah coba-coba deh. Masuk. Ustadz. Siapa yang nyetir? Pak Ustadz ya? Ya, Pak Ustadz dong yang nyetir. Baru mobil ginian aja. Bulldozer Pak Ustadz bisa kok. Ayo dong. Ya Pak Ustadz. Woi. Waduh. Ya ilah, gue udah ganteng kayak begini juga ditinggalin. Masya Allah dah. Potime, Pok, tungguin abang apa, Pok? Waduh. Masa gue udah ganteng begini pakai ketinggalan sama rombongan? Elah, hancur hatiku. Ampun. Tapi gue kagak habis akal. Gue kudu nyari si Samin. Gue mau ajak dia supaya nyusulin rombongan ke Taman Bunga. Biar gue gampang kayak si Fatime. Siapa dulu dong? Salim. Di mana ya Samin ya? Biasanya dia ngejogrok di mana nih? Tuh dia tuh pas banget. Capung cebok lagi diomongin. Samin! Hei, stop. Waduh, ilah. Ampun dah, Amin. Ngapain sendiri di situ lo? Sungguh terlalu. Bujuk malah gua yang disalahin. Ada juga mata lu tuh yang kotok. Dah ilah, udah pinggang gua yang sakit. Bisa-bisa rabies gua ketabrak motor lu, tau kagak? Enak aja. Emang boleh si Jagur penyakitan apa? Gua dodin lu. Gua tuh ada perlu sama lu. Bagaimana kalau lu nganterin gua nyusulin rombongan? No way. Ya ilah, Min. Lu begitu aja kagak mau. Bayar nih urusannya nih. Lah iya. Awas. Nggak beres lu ngomongnya udah. Buruan suluin. Emang motor gua baterai apa lu rewel amat sih lu? Ah. Wih, bedebong kelaras. Abang lu kagak bunyi. Nah, ini baru bunyi. Tapi udah apa tuh? Si Jagur kagak ada duanya. Iya. Udah nih, gua naik dulu ya. Sip. Motor gua pakai dicempal begitu. Ya, takut ketularan koreng gua. Motor gua penyakitan. Nah, ya, tunggu, oke, sip. Buset dah, hei. Ilah, men. Masa Allah dah. Gua belum naik juga udah nyeluntur aja lu. Men, tungguin gua ngapa? Men! Let's go, Richard. You must show me your translator. Absolutely. Asik.